ke hnih nei ih suak minung zokhal hlawhtlin duh lo kan um lo ding, tiin ka ruat. Khua a ruat thei ta paoh le minung pianken kelte ih um cun kanmah le hnaṭuan nunzalam tluan ah mi hlawhtling si kan duh cio. Curuangah cuih hlawhtlinnak cu a takin ziangtin ka nei thei ding tiah kanmah le ti thei dan phunphun suah in kan hawl cio. Asinain mi tampi cu hlawhtlinnak kan beiseimi sawn si loin hlawhsamnak sawn a cotu khal an um. Hlawhtlinnak timi hi simfiang dan tampi a um thei ding nain kan thulu thawi a pehpar awmi simfiang dan phunkhatte lawng kan zoh ding. Hlawhtling timi cu thil pakhatkhat tumtahmi lole tuah dingmi tlamtling te ih tuahsuak, ṭhehsuak ti ai khi a si. Ṭhimnak ah tikua kan vak ih kan tumtahmi cu nga kaih ding a si. Cutin inn kan tlun ih tam nawn kan kaih len cu kan hlawhtling kan ti ṭheu. Ziangahtile kan tumtahmi kan hmu, kan kai in kan co ngah ruangah. Cuvek thotho in kut lawngin inn kan tlung, kaih mumal nei loin inn kan pan sal tikah kan hlawhsam lole ka hlawhsam tiah kan ti ṭheu. Asile mino le hlawhtlinnak timi hi tuihsun ih kannih Chin fahniang le pawl hin a thar in kan bih sal dingah ka duh. Hlawhtlinnak co dingah hi a hnuai lam ih thuthum pawl hi uluk zetin kan zir tlang pei. A hmaisa bik le pakhatnak ah tumtahmi fumfe a si lo len sunmang vision felfai nei aw. Tumtahnak nei loin mino pakhat cu nu le pa ih pekmi, sung le kua, u le nau ih pekmi pohpoh a ei. A in, amah tein ziangtin hmailam ah ka tung ding aw ding, ziangtin ka nung ding timi a ruat cuca lo a si ahcun hlawhtlinnak karbak thawn an hla aw tuk lai tinak a si. Tumtahnak kan neih tikah dingtein cuih kan tumtahmi cun kan nun in mawng ih keh le vor ih hnaṭuan ding, tuah ding le in dipdaltu tampi lakah pial loin kan feh thei a si. Ṭhimnak ah buhhmun kan thlawh tikah kan tumtahmi cu buh ṭhangso ding, a dipdaltu harte, sawlhnah le hram pawl thlawhfai, lak hlo ih buh kha ṭhate ṭhansoter a si. Cutin kan tumtahmi felfai te thei in lo kan thlawh tikah buhkung si lo pohpoh cu kan thianfai ih cutin buhkung kha ṭha zetin a ṭhangso. Cubangin tumtahnak kan nei lo a si len kan hlawhtlin le hlawhsam khal kan thei aw lo ding. Kan hlawhtlin le hlawhsam khal kan thei awk lo cun tumtahnak nei lo, in le ei ve, um ve meimei kan si ti a fiang. Curuangah hlawhtlinnak tak kan tumtahmi le nunzalam tluan ah nei ding cun tumtah felfai te kan neih a ṭul. Na nei hrih lo a si len Pathian hnenah ziang si lo tuahter a duh. Nangmah feh tlangin Bawipa in hi kan leilungpi ah ziang si ṭhehsuah a duh ti ron in na caan pe aw. A hmaisa bik ahcun Pathian thu zawngin maw, taksa dan zawngin maw, hlawhtlinnak nei ding cun tumtahmi fumfe a si lo len sunmang fumfe na neih a ṭul. A pahnihnak ah kan tumtahmi lo le sunmang lam panin kekar ding. Mi tampi cun tumtahnak kan nei, vision mak zetzet kan nei. Asinain kan vision a tak ih cangsuak dingah cu lam pan le hoi in ke kan kar lo. Ruahnak ṭha neih le vision ṭha neih tiang lawng kan thleng ban. Kan tumtahmi a dang ih kan kekar dan a dang. Ngaingai tein ti le cu kan tumtahmi le kan kekar dan a dong aw dingmi an si. Kan kekar kha kan tumtahmi in a thlun ding si loin kan tumtahmi kha kan kekarmi in a thlun sawn ding a si. Hihi hlawhtlinnak hrangah loh theih lo ih ṭulmi a si. Pa pakhat hi lo thlo dingin a feh. Cutin lo luh ihsi cun a lo cu a thlir ih a hnaṭuan dan ding a tawlrel. Thaisun ih ṭuan dingmi, Tipsun ih ṭuan dingmi, hmaizarh ih ṭuan dingmi ti vekin a ruahman thluh ah tuini cu ṭuan ding a um lo, a ti ih inn ah a tin, an ti. Hi vek hi mi tampi cu kan si. Kan vision a tak ih cangsuak dingah ke a takin kan kar lo. Thli par ih inn sangsak vek kan si. Thiam si kan duh, kan zir paih lo. Thei si kan duh, kan siar paih lo. Nei si kan duh, kan hawl paih lo. Hlawhtlin kan duh nain ke kan kar paih lo. Curuangah hlawhtlinnak cotu kan si thei taktak lo. Hlawhtlinnak a takin kan co theinak dingah cun kan vision, kan tumtahmi lam panin khulfung loin, cak tuk si loin, ticet co tein uluk zetin ke kan kar a ṭul. A pathumnak le a netabik ah tumruhnak le tuar theinak nei aw. Hlawhtlinnak pohpoh hi tumruhnak le tuar theinak thawi sih cih aw lomi an um lo. Hi zawn ah mino pawl thazaang pek hitin ka duh. Kan Chinmi a mipi hrimhrim ih harsatnak kan neihmi pakhat lak ih a telmi ih ka hmuhmi cu awlsam te ih mi bang tum, a awlsam zawng ih hlawhtlin shortcut ih mi bang tum hi a si. Cazir, hnaṭuan le ziangtinkim tuah tikah a tirte ahcun kan phur zet. To men thei lo ih uite eksuak an rel vek rori in kan za cengceng. Asinain thla hnih khat a hong rei cun kan phurnak le tumruhnak pawl kha an ṭum suk ih cutin kan tumtahmi thleng ban loin kan buzuih ṭheu. Kan tumtahmi lamzin kan zawh rero lai ah harsatnak, buainak le thanau lo ih tuah, tuan ṭenṭo a ṭul caan ah mi tampi cun ka paih nawn lo, tawk seh, hi lo khal ti ding dang a ti theih sisi tiah dung kan sip sal ṭheu. Himi hi kan hlawhtlinnak in dawnkhamtu a si. Chinmi cu lothlo nu le pa a tlangpi thu in kan si tikah lothlawh ihsin tumruhnak le tuar theinak hi a thar in kan zir a ṭul in ka hmu. Lo kan thlawh tikah buhvui le rawlkhawm kan thlen hlanah a mal bik thla 7 lo le thla 8 tal kan hngah a ṭul. Hi pawl hi von ruat sal hman. Lo ram kan bot. Cumi ṭheh ah lo kan vat. Lo vahmi kan ur. Cawhmang kan khawh. Buh kan tuh. Lo hman voi thum rori kan thlo suak thluh. Cu hnu lawngah kan tumruhnak, zuamnak le tuar theinak thawi thlakua ṭha lai kan fingkhawimi rah cu Pathian in tlamtling tein in atter. Tumruhnak le tuar theinak hi thiam theinak hnakin a thupi deuh. Hihi kan Chinmi in kan ṭulmi bik lak ih pakhat ih ka hmuhmi a si. Vei tampi kan heng, kan tuah, kan tham, kan zir le cokthai paih lawnglawng ah kan tumtahmi dinhmun kan thleng thei ding. Asile kan thukharnak lam pan sehla, kannih Chinmi hi Pathian in ram cangkang le miphun khuavang tong hmaisa pawl lakah in ret tikah Pathian ih in pekmi kan thluak ṭhatnak, thiam theinak le cinkhen theinak hi a rak nau lo ti a fiang zet. Ram ṭha a thleng zomi, a khuanzi ṭha a neitu pawl lakah zohṭhim tlak kan mino tampi an um. Tulai kan tlangca bawm siar tik khalah hminṭhatnak rampi theih tham ih a cotu le thiamnak a neitu kan hmu vivo ih a lungawi um tuk. Tumtahnak fumfe kan nei ih cutin kan tumtahmi ah taimak suah in tumruhnak le thinsaunak thawn ke kan kar a si ahcun hlawhtlinnak cun in rak pan, in rak hmuak ringring. Curuangah tumtahnak nei aw. Cuih lamzin ahcun ding tein feh aw. Harsatnak na ton tikah dungsip mei hlah. Ra ṭha in tumruhnak le tuar theinak thawn pahtlang vivo aw. Pathian in na zuamnak le pumpek awknak parah hlawhtlinnak a lo pe vivo ding a si.